Suahlannak bung 14, cang 14 kan siar a si len, nanmah ih ai ah Bawipa in a lo dosak ding. Nannih tuah ding zianghman a um lo, thlangam tein um uh, timi Mosi in a mi pawl thazaang a peknak thuhla kan hmu. Nitin na nunnak ah Pathian cangvaiter aw. Ziangahtile amah cu lo bawm duhtu le na zawn a lo ruat ringringtu a si. Na zum ngam lonak in Pathian ih cangvaihnak dawtkham hlah seh. Na zumnak a mal ruangah a thil ti theinak kha ramri nei ah tuah hlah. Na harsatnak, na ṭulmi le sammi parih a lo bawm theinak dingah a hmaika ah na nunnak sung bung aw. A kutcak bawmnak le runsuahnak na pumpak ih lang dingah amah sawm in rinsan ringring aw. Minung hman in kanmah in zum, in rinsantu bawm le an tlun ih thil ṭha tuah cu nuam kan ti. Cuvek thotho in Pathian khal in amah rinsannak neitu pawl cu a thei ih a bawm ringring. Pathian a cangvaih a phuansuah awknak hmun ah nehnak, lungawinak, daihnak le hlawhtlinnak a thleng ṭheu. Asinain Pathian a thuh awk, a cangvaih lo le Pathian ih telpit lonak ahcun program le cangvaihnak phunphun nei khal nan um la, a rau ih nin um le rahsuah ṭha lo ah a cang ṭheu. Pathian a cangvaih lonak ahcun buainak le hmuhthiam awk lonak a tam ṭheu. Asilen, tuihni ah na nun ih Pathian cangvaihnak ziangtluk zingin na thei? Na pumpak le nan lak ih a cangvaihnak na hmu ṭheu maw? Ziang ruangah nan lakah a cangvai si pei? Ziang ruangah nan cangvaihnak ah Pathian ih kutcak a lang lo si pei? Na nun le nan lakah Pathian ih cangvaihnak na hmu tam a si len, amah na rinsannak a pung deuhdeuh ding ih a kutcak tam sinin na hmu ding. Curuangah na nun ah Pathian cangvaiter aw. Na nitin nun ah amah pehzom aw. A duhnak thlun le a thutak nunpi in na nun a hrangah tithianghlim aw. Amah ah zumnak hnget nei in a kutcak hngat ṭheu aw. A cangvaihnak ding hrangah, a hman ding hrangah, a sunlawinak ding hrangah amah hmun kian thiam aw. Pathian nangmah ah a cangvai a si len, mi sunglawi, mi mankhung le mi lungawi, mi diriam na si ding. Na nun ah Pathian cangvaiter aw.